Bien, mis amigos, aquí podemos observar todos los daños que causan los roedores. Estos roedores se comen los cables o al menos los muerden, los parten y hacen que la lavadora no funcione. Es muy importante buscar la manera de eliminar esta plaga de nuestros hogares porque las lavadoras sufren mucho debido al ataque de los roedores. No solamente parten los cables, sino que también su orina hace que los conectores se sulfaten. Así que una lavadora va a presentar muchos fallos por esta clase de roedores.